Simple lang sa isang pihit, sumasaya ang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo. Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo. Sabihin mo, Energy. Noche de Ronda. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:04 eon sa gabii. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. Siyempre, mayad-ayad man nga gabii, bilog nga probinsya't Aklan. Kumusta, bagong Pilipino? Alas 6:06 aton nga oras, siyempre, pasalamatan ta man ro mahal nga Diyos sa panibag-ong kahigayunan. Ginpahanugutan nga mag-ililiba kita paagi sa raya nga palatuntunan. Unang Lunes, ag una man nga edisyon it Noche de Ronda. Sa gihapon with yours truly, kasimanwang Malbert Dalida. Goodbye, buean it Mayo. Welcome, buean it Hunyo. Kumusta ro aton nagligad nga buean? Siyempre, dapat ta man pasalamatan, nakatagwas kita, nakasurvive. Nairaos ro mga bagay-bagay. Paagi sa grasya't mahal nga Makaako. Pirmi kang man nagrasya. Paano mo man nahambae ni kun wa ako nag-agto to sa ganas, ag nag-arado, ag nagkabudlay, may itug-unon ako, ay. Ay, huon, no, matuod, no. Ay, ay. Puro kang man na mga sa mga sitwasyon kun amat nga gaugtas ka baga dahil sa mga bagay nga indi mo maintindihan. Oh, kun wa ako nagpagwa it akon nga habal-habal nagbiyahe, may binakae ko't bugas ay. Oh, kun wa ako naghimakas, may pambakae ako't droga. Ay, sorry. Sorry, sir, sorry, sir. Ay, ay. Pero kun magmasakit ka, indi ka katikang, masakit imong hawak, masakit imong inug-ayod. Makadumdom ka gid. Makadumdom ka't pangamuyo. Masapnot imo nga pagginhawa. O, di ba, ay, may mga bagay nga kung kilaeahon ta eang, beyond our control. Matuod man, naghugod ka, nagpanarabaho ka sa ganas, pero kun wa ka gaginhawa, namuslok ikaw, indi mo man madipara imong pamilya. Indi ka makapanarabaho. Ngani nga dapat ginakilaea ta gid ro aton nga Manunuga. Sa anuman nga sitwasyon, bugana or nasa kawinad-on. Ano ngani ron ka, basta duyon na. Nawawad-an ka baga? Kumusta, by the way, ro mga nakabaton eon it anda nga sweldo? Nakaltas na ba ang lahat? Kaparehos it daya nga mga monthly contribution? Gahuyap-huyap ka bana, sige eang, ay Martes may big time kuno nga rollback sa presyo't gasolina. Animal nga klase sapat. Mayad kunta kon makaayo ka sa mga monthly contributions. Oy, SSS, indi anay ha. Utangon ko anay ha. Ti, amo ngani ron nga dapat magiging mapinasaeamaton kita from time to time. Kundi kay okay man, matueog ta temprano kon. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati. Always nagapati, ag always nagaapin. Sa 107.7 Energy FM Kalibo, a blessed month of June and a blessed Monday night katon tanan. Sa aton ngara euman nga pakikibaka sa buean it Hunyo, kabay ibhan kita sa gihapon ni Lord. Sa mga nagasugot, amen. Sa mga indi, ay amen gihapon. Pangabay, like and share. Pila sa mga nasasayuran ta nga non-government organizations, pila ka mga maalwan nga mga foundations, even pribado nga sektor, o private individuals nagaamat-amat eon, usoy ko anda nga mga benepisyaryo. Agamutan sanda personal nandang kwarta para nga ibakae it mga school supplies nga igapanupod sa mga inunga ba. Saeamat gid nga abo kinyo mga ma'am and sir. Bisan sanda ra hay apektado man bukon it reklamador. No, masaklap kon sin-o ngani rong uwa-uwa gid, pagahilong uugtasan pa sa komunidad. Masyado pa nareklamo. Ay, amon ta talaga mga uwa-uwa ninyo napanawi! Suktan nyo to, ro may mga gintakaw nga kwarta mali-maleta. Ag kabay nga sa pag-amat-amat man ngara pagbukas klase para sa aton nga mga children, sa mga ginabansagan naton nga pag-asa ng bayan. O, kabay pa nga safe sanda sa aton nga mga karsadahon, ha? Ay sayod ta man kara, ro iba, dahak-dahak, sorry gid. Pag inuguwa eon it mga estudyante eon sa eskwelahan, napalak ra, paburhot it tricycle, una-una, hasta nga magbaealiskad eon lang man. Or even sa agahon pa, ha? Agos butaon, pun-on, pati sa bubong kon. Ay, alinon ta gid lang ron, bantayan ta, by the way, ha? Pero mga road safety scenes or scenario sa aton nga mga highways pagbukas klase. Speaking of security, ginapanginbulahan mat-a naton ro mga madasig nga pagresponde it aton nga mga kapulisan sa pagbantay sa aton nga peace and order, kaibahan eon karon do pagpatuman it nagakasari-sari nga mga anti-criminality campaign, anti-criminality operations. Kon indi ka magsugot, hay ikiha ro pulis galing, ah. Rong aton nga officer in charge it Madalag MPS, paagi kay Police Captain Dexrel Tortuya. Aton nga maka-one-on-one, ngayo abi kita't update, kay kibot kita karaho kahapon. O, may nadakpan nga nagapakiwaekiwae sigon it daya kara nga baril. Taga Libacao, pero abot mo to's Madalag. Naalin na kunta ro baril ngato man, nausuyan na to't buyer. Nano, na-inquest eon baga rato, ag nano rong kaso nga ginpangatubang. Maidlaw man ta sa boses ni Sir Dexrel, ah. Shout out sa mga taga Madalag MPS. Rong binuno nga babayi sa Numancia. Ay, indi eon kuno to mag-file man it kaso. Total hay ana man sigon to nga karelasyon, magpamayad ikaw, ma'am, ha? Ag mag-atubang sa bag-o nga kabuhi. Sa tanan naton again nga mga pinalangga nga mga suki, ay sa mga biyaheros ta, good evening kinyo tanan. Ro Rong mga naaresto sa illegal nga bugo-bugo sa Rizal, Nabas. Anda nga pamilya kuno nagpasaeamat, ro iba hay nag-inagak-ak sa kalipay, mga kasimanwa, ro iba nadakpan. Bahala kamo rin ha. May mga buot naman kita tanan. Ay, kon anano ro tama nga direksyon, duyon kunta aton. Sarang kita nga makapartisipar sa aton ngara nga live stream. Siyempre, kung ikaw subscriber it Aklan Cable, sa Channel 3 kita magahilibati. Padaea palihog it inyo karon nga mga messages, mga pa-shoutout, libre. Kapareho abi kay kasimanwang Dodong Sian nga sa Negros, Kabankalan kuno makaron naga-live stream ho. Madamo gid nga salamat, abyan. Nano eon gid ro status, by the way, it Caticlan-Boracay Bridge? Nano ro nahumgan ngara nga iskandalo it mga Aklanon people? Daya ba ra nga tulay hay magaseparar sa relasyon naton nga mga Aklanon bangod sa pamumulitika nga ginatawag, or maga-unite katon mayad, mga kasimanwa? Ba ngani nanda kara, San Miguel kara, mga kasimanwa, si Mr. Ramon Ang ag si Jojo Ang, Congressman Jojo Ang. Hampangan kuno nanda kita kara nga mga Aklanon. Oh, haman ta baga ay. Nano ro ginaliteral nga ginapamuwersa kung mga nagapamaeabag, to include aton nga mga government officials or provincial officials? Daya baga hay literal nga environment concern? Or sa ngaean nga ginapanimbangan o nga mag-apin ngani ito sa pihak si Congressman Jojo Ang sa grupo ni former Congressman Ted Nonong Haresco? Nasundan nyo, by the way? Ba, hay delikado mana kara kay kun budgetan sanda it San Miguel. O, ay siin kita kara mapudyot it aton nga pondo pag-abot sa pag-aabuton ngara nga eleksyon? Ba, anim, ay, sorry. Kaabo man mana katon, ipito naton sanda. Hambae sa iba, they find it funny to use the words masadya man ra. Nanong sadya nga ginahinaslo kita sa aton nga probinsya ta Akean? Lipay kamo karon, ay? Ay, nano man iba naton ngara nga mga politiko and even ex-politician sa probinsya ta Akean? Bisan ginasimo-simoon kita nga mga Akeanon, lipay ta gihapon kita, puro eang kamo politika. Paabo-abot igbata. Pinangsakop ta ngani kamo it ihapon, makita nyo. Birthday greetings, kun ano pa rin na, ha? Aha, iba sa inyo nga pag-ihapon. Di ba, Ma'am Helen Nagal? Ay, by the way, congratulations sa mga taga-Ilawod Risers sa club iya sa may area it Acevedo Street. O, sa anda ngara nga ginhimo nga aktibidades, closing exercises para sa Mayuhan. Salamat gid kuno sa mga nag-sponsors and even sa mga in charge sa turno nga ginatawag. Madangga sa gihapon aton nga panyempo, pero kabii, ha, may pilang ka, or kahapon it atro adlaw, may pilang ka mga area sa probinsya it Akean nga nag-experience it pag-uean. Ina mat mag-aaga, medyo maasaw-asaw, makon madali-dali ta. Ay, sayuron ta galing mga nangan latest weather report from DOST PAGASA. Sa mga suki naton certified, aton man iya pagrespetar, pagtao it pagmayad nga gabii. Sa tanan naton nga mga kasimanwa sa 16 tanan ka kabaranggayan iya sa bilog nga banwa it Kalibo, welcome sa palatuntunan. Ano rong natabo sa fire truck ngara it Bureau of Fire Protection Ibajay? Ay, ginhinibaygan mat netizen. Hay nano mabulig kara naton, mga ma'am and sir? Calling also the attention it aton nga provincial director. Nano man? Nano, paroko gang? Nasunog kato nga parte it eskwelahan, mga kasimanwa, ay ginpangtayhunan lang literal it balde-balde nga tubig ro fire truck. Istoryahan ta ron, mga kasimanwa, as we go along sa aton karon nga pagililima. Sa mga kasimanwa ta man ina, siyempre sa bilog nga isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Again, sa inyo nga pag-ihapon, join sa palatuntunan. Sa mga ginakaidlawan ta man nga mga kapartidusan, kaparyentihan, kaigbataan. Kon siin man kamo nga parte it bilog nga Western Visayas, magandang gabi po. Bilog nga Region 6, mayad nga gabii. Bilog nga Western Visayas, good evening. Bilog nga Pilipinas and sa bilog nga kalibutan, welcome, welcome, welcome. Alas 6:20 aton karon nga oras, dali eang gid, standby, ha. Oy, may latest eon kita nga weather forecast. Actually, this is a replay, no? Pero importante, may ideya kita, may nagakaigo kita nga impormasyon nga kinahanglan ta, mga kasimanwa. Si DOST PAGASA Weather Forecaster Charmaine Varilla. Pamatian abi naton, mga kasimanwa, sa pinaka-latest naton nga Energy Weather Report. Magandang hapon sa ating lahat at narito ang latest hinggil nga sa binabantayan nating bagyo na si Typhoon Doming. Base nga sa ating latest satellite animation, si Bagyong Doming o Typhoon Doming ay huling namataan sa layong 780 kilometers northeast o hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Sa kasalukuyan, may taglay yan na lakas ng hangin na umaabot ng 120 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na umaabot hanggang 150 kilometers per hour. Kumikilos pa rin yan pahilaga sa bilis na 15 kilometers per hour. At nakikita po natin na wala na itong direktang epekto sa alinmang bahagi ng ating bansa. Ngunit patuloy pa rin itong hinihila at pinapalakas yung ating southwest monsoon o hanging habagat na siyang nakakaapekto ngayon dito sa may Central Luzon, Southern Luzon at western section ng Visayas. Magdudulot nga yan ng paminsan-minsang pagbubugso ng malalakas na mga pag-ulan, particularly sa may Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Samantalang dadalhin din ng hanging habagat ang makulimlim na kalangitan at kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa may bahagi ng Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Central Luzon, Calabarzon, kasama ang Metro Manila, Mimaropa, Bicol Region at sa may bahagi din ng Western Visayas. Sa nalalabing bahagi ng ating bansa, iiral lamang yung mas madalas na tsansa ng mga pulo-pulo at mga panandaliang mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dala naman yan ng localized thunderstorms. Base nga sa ating tropical cyclone threat potential or dito sa ating track, sa nakikita po natin ay nakalabas na nga ng ating Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Doming kaninang 11:30 AM. At habang tatahakin nga nito ang katimugang bahagi ng Japan, ay maaari pa nga yang humina at maging isang severe tropical storm category na nga lamang. At dahil nga sa patuloy na paghila nitong si Bagyong Doming sa ating hanging habagat, mananatili pa rin yung malalakas na mga pag-ulan o aabot ng 50 to 100 millimeters sa may bahagi ng Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at sa may parte din ng Occidental Mindoro ngayong araw yan hanggang bukas ng hapon. At pagsapit naman ng bukas ng hapon hanggang sa Miyerkules ng hapon, ay similar areas pa rin yung makararanas ng mga malalakas na mga pag-ulan at madadagdagan pa ng some parts ng Central Luzon kasama ang Pampanga, Bulacan, including Metro Manila. Pagsapit naman ng Miyerkules ng hapon hanggang Huwebes ng hapon, mababawasan na yung malalakas na mga pag-ulan dito sa may bahagi ng Metro Manila at Calabarzon at aakyat na yan dito sa may parts ng La Union, Benguet, Pangasinan, including Tarlac, at yung mga previous areas pa kasama ng Zambales, Bataan, Pampanga at Bulacan. Kaya sa lahat po ng mga areas or probinsya na na-mention po natin, mag-iingat po tayo sa peligrong dala ng ganito kadaming mga pag-ulan, gaya ng pagbaha, including sa mga syudad, maging yung mga lugar na malapit sa ilog at yung mga lugar din na nasa mababang lokasyon. And landslide and flash floods naman po, especially naman sa mga highly susceptible areas. At dahil nga sa malakas na pagbugso ng hangin ng habagat, asahan nga natin na yung malalakas na hangin na yan magdudulot pa rin ng epekto sa may parts ng Batanes, Babuyan, and dito rin sa Metro Manila, pababa hanggang sa Bicol Region, including some parts ng Western Visayas, Panay Island at Negros Island Region. Kinabukasan naman, yung malalakas na hangin na yan ay halos ganitong mga areas pa rin ang makakaramdam, ngunit mas tataas yan dito sa may bahagi ng Central Luzon. At pagsapit ng Miyerkules, malaking bahagi na nga ng Northern Luzon kasama ang buong Ilocos Region, katimugang bahagi ng Cordillera, maging ng Cagayan Valley, at starting Central Luzon, pababa hanggang dito sa may Mimaropa, including yung northern parts ng Bicol Region kasama ang Camarines Norte, Camarines Sur, at mangilan-ngilang bahagi ng Western Visayas kasama ang Aklan at Capiz. Kaya yung mga probinsya po na yan na nakasulat dito, makararanas ng malalakas na pagbugso ng hangin sa susunod na tatlong araw. Kaya iba yung pag-iingat sa peligrong dala nito. At base naman sa ating tropical cyclone threat potential ngayong linggo nga, posible na naman na may mamuo na isang low pressure area dito sa may kanlurang o hilagang kanlurang bahagi ng ating bansa sa pagitan ng Taiwan at northwestern part ng Luzon. At meron nga yan mababa hanggang sa katamtamang tsansa na maging isang ganap na bagyo at maaari yang kumilos pa-northeastward. And by next week, nakikitaan naman natin na meron pa uling posible isa na namang mamuo na low pressure area, ngunit mababa naman yung tsansa na maging isang ganap na bagyo sa ngayon at dun din sa may northwestern section ng ating bansa. Again, inuulit po natin na itong forecast for tropical cyclone threat potential ay meron po tayong 2 weeks duration. Ibig sabihin, mahaba ang forecast, kaya mataas ang uncertainty. Ngunit dahil magkasunod na low pressure yan, ay patuloy po tayong mantabay sa PAGASA hinggil nga sa latest updates ng posibleng mamuo na naman ng mga bagyo o low pressure area. At yan ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Charmaine Varilla, nag-uulat. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:26 aton nga oras. Kukubaan man ta sa sunod nga mga inadlaw, hambae nana, no? Ni DOST PAGASA Weather Forecaster Charmaine Varilla. Mention do probinsya it Aklan. Aha, ready man aton nga mga provincial, municipal officials. Antigon sanda karon kun nano obrahon. Madayon o sa indi ro tulay. May pagka-sarcasm baga nga ginatawag. Sarkasmo! Kasimanwang Michael Villanueva Sulina, mayad nga gabii, kumusta ro imong nagligad nga buean it Mayo? Mayo man indi, mayo man kon huo. Rong sunod-sunod nga anti-criminality operation it aton nga mga taga-Aklan Police Provincial Office, ha. May nadakpan man sa buy-bust operation. Manugkay-o it cellphone, bagin busla hat mga netizen sa ipaalin eon mana ang cellphone. Hambae man ko sambilog man, ba, may ideya gid mana ako. Aw, sige, inyo ta ron nga mga pagpati man, with all due respect sa subject. Kon minatuod, mga kasimanwa, at least na-prove it aton nga mga kapulisan nga, oho, daya ngara nga persona hay nadakpan naton nga nagabaligya it illegal nga droga. Makahaealit ra sa aton nga komunidad, makahaealit ra sa aton nga mga estudyante. Ay, indi ah, pabay-an ta lang ah. Masyado pa nga ginainapinan it daya kara nga henerasyon rong mga nagahimo it, ay, sige lang. Tan-aw to, yung background naton pirmi, pirmi nga nagaagak-ak, kay andam ang obra ra. By the way, mga kasimanwa, mataas baga imo nga blood sugar, ikaw baga may diabetes? Hay rarong sabat sa imo nga baeatian, DTX 500. Rong DTX 500 may tatlong ka anti-diabetic properties nga imaw ro mga masunod. Again, mga kasimanwa, charantin nga nagapanubot glucose, vicine nga nagakontrolar it blood sugar, ag polypeptide nga may kaparehong epekto it insulin. DTX 500, aton nga partner kontra sa diabetes. DTX 500 sarang mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, Rependor Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Nano natabo sa daya kara nga nadakpan it baril kahapon sa madalag? Aman it nakaabot rimo ito from Libacao, nano, nagmotor ka, nagpanakayon ka? Interesado man kita nga masayran, mga kasimanwa, kay man ho, sa likod or sa pihak ko daya kara nga kampanya it aton nga mga kapulisan, may ina pa gali nga kaya, mga kasimanwa, nga maglibot-libot. Kay kon wa ro aton nga mga concerned citizens nagabulig, kon wa naga-report, basi kon may pinus-angan eon. Actually, posted man it sambilog sa aton nga friend nga miyembro man it PNP, ha? Hambae ngani sa ana nga post hay luma man mana ro alegasyon, paltik man mana kon tawgon, pero ro ana nga bala, genuine. Mahuya ka't ing mana magtindog karon kon iguon ka sa siki. Duyon do aton nga ginahambae pirmi, ha. Oy, sami kuno ko iba naton nga mga igmanghod, ginatigana kuno sa mga manakaw it manok. Sayod mo gali nga posible takawan ka't manok, ginapaila-ila mo pa. Kon ginkulong mo't insakto ron, dahil sayod mo gid nga abong naibog, kundi wa pa makasaea ro iba naton nga isigkapareho. Pangdepensa. Standby sa pagpanumbalik ta, mga kasimanwa, pagkatapos kita man pilang ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat sa kamurunan. Noche de Ronda. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling it ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha nang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500. Nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami nagka-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang looking ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Mga mga katagumpay. Pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Nanay Linda po ng San Jose, Camarines Sur. Kuya Boy, mayroon po akong ikwento sa inyo. Kagabi po, yung apo ko po, bigla pong nagsuka-tae. Opo. Pinainom ko na po ng loperamide, yung sa pagtatae, lahat-lahat pinainom ko na po. Sige-sige pa din. Ngayon, mayroon pa akong isang sachet ng rice coffee. Pinainom ko po yun. Yun lang po, natigil na po, nakatulog na siya hanggang magdamag. Wow, galing. Opo. Kinabahan po ako, Kuya Boy. Siyempre, susuwerohan siya kasi sabay-sabay po yung suka at saka tubig na tubig po yung pagtae niya. Kaya kinabahan ako. Mabuti na lang, mayroon pa ako natirang rice coffee na isang sachet na lang, Kuya Boy. Yun ang pinainom ko sa kanya. Wow. Nakatulog na siya magdamag. Wow. Gumaling na po siya hanggang umaga. Wow. Hindi na po umulit. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Sa gutom na di mapigil, may sagot na sigurado. Isang kainan na tunay na panalo. Suling Tapsiderya, pangalan pa lang ay astig. Busog ka sa sarap, babalik ka nang paulit-ulit. Silog na paborito, umaga hanggang gabi. Nilagang baka at bulalo, sabaw pa lang panalo na lagi. Pares at bindonggo, ulam na swak sa kanin. Sizzling na lutong bahay, sarap ay walang katulad din. Suling Tapsiderya, dito ka na kumain. Unli rice with free soft drinks pa, walang bitin sa kanin. The Unli Rice Queen of Aklan, tunay na bida. Sa bawat subo, sarap ay ramdam na ramdam mo na. Arroz caldo at goto, pampainit ng umaga. Lomi at batchoy, sa gutom ay panlaban talaga. Chicken at liempo inasal, ihaw na nakakaakit. Rice balls na swak sa panlasang walang kapalit. Suling Tapsiderya, kainan ng bayan. Sulit at busog, saya'y walang hanggan. The Unli Rice Queen of Aklan, walang kapantay. Sa sarap at dami, dito ka tatambay. Kahit barkada o pamilya ang kasama, sa bawat order, saya ay dama. Hindi ka magsisisi sa bawat tikim. Suling Tapsiderya, panalo ang pagkain. Kaya tara na, dito na magpunta. Sa gutom mong matindi, ito ang sagot talaga. Suling Tapsiderya, babalik-balikan mo. The Unli Rice Queen. Suling Tapsideria 1 is located at Roxas Avenue Extension, near ASU Kalibo. Suling Tapsideria 2 is located at Regalado Street, Poblacion, Kalibo. Suling Tapsideria Makato Branch, located at Poblacion, Makato, Aklan. Noche de Ronda. Welcome back, mga kasimanwa. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Part 2 sa aton mga pa-shoutout anay, ha. Again, kasimanwang Dodong Sian. Mayong gab-i lang da sa mga taga Negros, Kabankalan, Kabankalan, Negros. Kay Jim Jim, ka-shoutout kuno kay Rosie Flores it Liloan, Malinao, Aklan, mayad nga gabii. Ma'am Helen Nagal, mayad man nga gabii. Kay Kagawad Michael Villanueva Solina, mayad man nga gabii. Thank you so much gid. Kasimanwa, mataas baga imo nga blood sugar, ikaw baga may diabetes, sa uman hay rarong sabat sa imo nga baeatian. DTX 500. Rong DTX 500 sa uman, may tatlong ka anti-diabetic properties. Kay imaw rong mga masunod. Charantin nga nagapanubo't glucose, vicine nga nagakontrolar it blood sugar, ag polypeptide nga may kaparehong epekto it insulin. DTX 500, aton nga partner kontra sa diabetes. DTX 500, sarang mabakae sa mga butika ag sa Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center, Refendors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Alas 7:40. Noche de Ronda. Kahapon may nagapakiwag-kiwag sigon it anang baril, no, sa may area it Madalag, taga Libacao. Sa bulig it daya kara nga mga concerned citizen, may nagsugid sa aton nga mga kapulisan until nga umabot ro aton nga mga responders, gin-aresto ro daya kara nga persona, ginkumpiska man ro ana nga baril, no? Mangayo abi kita't kumpletong report it aton nga Madalag PNP. As a matter of fact, iya makaron sa pihak nga linya, bag-o naton ngara nga officer in charge Madalag PNP, si Police Captain Dexrel Tortuya, nahidlaw man kita sa ana nga boses, no? Na-assign man da before sa aton nga First Aklan Provincial Mobile Force Company. Taw-an ta anay it hugada nga makapanamyaw ro aton karon nga officer in charge Madalag MPS. Sir Dexrel, mayad nga gabii, live ka gid makaron sa Noche de Ronda program. Go ahead, sir. Mayad-ayad gid nga gabii, Kas Malbert, no, kimo ag sa imo nga mga manugpagamati makaron nga oras, mayad-ayad gid nga gabii katon tanan. Okay. Sir, kahapon, congratulations dahil ngani sa makabig naton swift and quick response it aton nga mga kapulisan, wa madayon kon may ina gid man, no, nga mga kun anano nga mga handom daya kara nga persona sa halin pa sa may Libacao, Aklan. Tama ba, sir? Libacao gid man anang address kara? Taga Libacao do rondaya nga suspect, pero ro lugar it natabuan it daya nga insidente hay sa Barangay Tigbauan, Madalag. Ayan, mga anong oras gid ngani, sir, uman naispatan daya kara nga persona, ag nano ro inyo nga nadiskubrihan upon checking sa background daya kara nga persona, sir? Go ahead. Ho ngani, no, kahapon nga adlaw it Domingo, Mayo 31, mga alas 10:20 abi it kaagahon hay may, ano, nakabaton kita it tawag halin sa isa ka concerned citizen it nasambit man nga Barangay Tigbauan, Madalag. Ag nagasugid nga idto sa anda nga lugar hay may isa ka eaaki nga, ano, nga wa it t-shirt or wa it yambong nga pang-ibabaw. Okay. Ag may nakatakos nga baril sa ana nga hawak. Ngani hay insigida aton ron nga, ano, ginrespondihan ro ngaron nga tawag. Ag nakaabot kita idto sa anda nga lugar hay mga alas 10:40 man it duyon nga kaagahon. Ag insigida man nakita man naton nga giuna. Pero daya nga eaaki may anang kaibahan mang daywang bilog nga eaaki man gainom-inom sanda sa guwa it isa ka baraka. Ag pag-abot naton idto hay visible man abi agi nga diin ngani nga nakatakos do ana nga baril sa ana nga hawak. Ngani insigida man nga ginpagapitan it aton nga mga kaibahan. Okay. Gin-aresto ron duyon nga nasambit nga suspect. Sir, gapati gid kita nga very cautious ro aton nga mga tropa pag-abot sa area, no? Kumusta kaya, sir, do reaksyon it kara nga persona? Basi nakibot imaw nga may nag-abot ana nga mga pulis na, ano, sir, may sangkuro pa nga resistance anang karon nga part? Oo, napansin naton, no, nga siyempre nakibot gid man matuod sanda dahil sa considering ngani nga sa kaeayoon man it lugar ngato, no, ag nakaabot pa ta gihapon kita rito. Pero wa man eon sanda, ano, wa man eon it resistance sa parte it daya nga suspect naton. Okay. Siyempre, pakilaea kita ag ginsugid naton nga abi may mga nag-report sa inyo nga daya ngara nga, imaw abi, ruyon ngaron nga suspect kay may ana't ana nga ginasukbit karon nga baril. Nano, sir, naka-holster pa ra? May holster, ha. Okay. So, nano anang reaksyon man, sir? By the way, nagkuan pa imaw, nag-react abi nga man it inyo ta ra nga buon ka? Wa man, hay. Wa man, medyo sa ano abi ho, sa proseso sanda it nagainom-inom baga. Yun. Okay, sige. Hay, basi ko na-timing-timing gid siguro nga pag-abot ninyo, ika nga kung sa Tagalog pa, nasa kasarapan anda karon nga pagtagay-tagay. May birthday, sir? May okasyon, by the way? Singit na lang. The day before abi it, ano, it May 31 hay may pista sa nasambitan nga lugar. Okay. So, bali, extension abi man na, no? Oo. Okay, sige. Personally, sir, buot hambaeon, igto gid ikaw sa pag-apprehend it daya kara nga suspect, napangutana naton imaw, nano rason naman it may ana't ana, ag may papel ayhan do ana karon nga gina-showy-showy ngara nga armas, sir? Sa aton nga pag-apprehend ngani kana, no, hay gin-usuyan man naton imaw it nagakaigo nga papel, ag wa imaw it ginpakita. Sa aton man ron nga, ano, nga pag-verify eon dayon sa aton nga Civil Security Unit hay nagaguwa nga raya ngara nga nasambit nga suspect hay wa gid man ra it, ano, registered nga firearm. Ayun. Ano trabaho kara, sir? Ag ham-an it may ana't ana kara? Daya hay, anang trabaho kara hay, ano, nagasunod sa diin ngaron nagasakada baga, gatapas it tubo. Okay. Oo. So, maybe lang, sir, no? Maybe lang. Wa man naton gina-presume gid abi, pero basi baga, siyempre, sa mga nature it mga makarang trabaho nga usually sa mga maeayo nga lugar, ginagamit nanda nga pangtaga man, no? Kung in kaso nga ro lugar nga paagtunan nanda hay medyo risky-risky abi man, amo ruyon atong buot hambaeon kara, sir? Suno man ngani sa daya nga suspect naton hay pangdepensa baga sa ana man nga kaugalingon. Okay, sige, sige. Hay ugaling hay duyon ngani ron ro aton nga ginapaintindi sa aton nga mga pumuyo ag mga manugpaeamati nga do paghupot ngara it daya ngara nga baril nga wa it nagakaigo nga papeles hay ginabaway ngani it aton nga layi. Okay. Kabay, sir, in fairness nga wa man ta imo't kontra, no? Sayod naton nga bukon nga nagapamati makaron, hopefully may ma-learn gid sa daya kara nga mga instances. Kay man, halimbawa, ro pagbakae it daya kara nga mga armas, ay matuod man para man ta sa mga personal nanda karon nga mga pangdudepensa abi, galing hay kon madakpan, magkanugon man lang man gihapon, no? Sir Dexrel, okay. Sige. Kabay pa nga wa ta na imaw man it kontra, ag haron lang, sangagan abi nga may nag-report, ag nadakpan hay confiscated gid. Sa siin makaron, sir, do armas ngara, ag pati do suspect na-inquest ayhan kaina? Yes, sir. Aton nga gin-inquest daya kaina. Iya sa aton nga, ano, Office of the Provincial Prosecutor. Okay. Bailable, sir, sa do daya kara nga violation sa Republic Act 10591 para sa kaklaruhan it May bail man din, sir. Okay, sige. Ro ba armas, sir, again, sa siin maagto? Matago ayhan da nga bilang ebidensya sa kon in kaso nga daya kara nga confiscated ro status daya kara nga baril? Yes, sir. Yes, sir. Okay, sige. So, mayad man, sir, hay nagkooperar man imaw, no, sa aton kara nga pag-abot sa area ag nayang at least mabuhin-buhinan or maybe naduea gid ngani ro nerbyos it mga nasa area kahapon, hay kapin hay nakaabot kinyo and inyo agi nga ginrespondihan ro daya kara nga persona, basi sa anang isip mat ana kara hay maeayo abi, no, to mention nimo kaina, wa sanda ideya gid siguro nga abi hay makaabot sa inyo karon nga igtaeupangod ro daya kara nga insidente, no? Sige. May gusto kita, sir, nga ipaathag pa dugang abi, take your time, itao naton do kahigayunan para sa aton mga tagpaeamati. Again, basi kon iba pa gid ro treatment, no? Hay indi man naton sanda mabasol abi, kapin pa kon in fairness, maeayo sa police station, paalin kami kon wa tana kami it magamit, madakop, halimbawa, kon sulungon tana kami, kon wa man nagpangayo, hay indi ta kami kabago, Sir Dexrel? Saeamat gid, Kas Malbert, sa dayang kahigayunan man, no, nga ikapaabot man naton ro aton nga programa baga sa aton nga mga pumueuyo, nga ro aton nga Philippine National Police, particularly ro aton nga Aklan Police Provincial Office, Madalag Municipal Police Station, hay haom gid nga magresponde sa aton nga mga kinahanglanon it aton nga mga komunidad, especially kung may tawag baga. Basta it nagatawag kamo sa aton nga mga tagatapan, hay madasig gid kita karon nga magaresponde. Ginapaabot gid namon sa tanan naton nga mga pumueuyo. Okay. Sir, saeamat gid nga abo. To include pati ro bala kara, sir, ano? Under custody? Yes, sir. Yes, sir. Okay, sige. Aron ngani ro, may mga nabasa kita nga mga comments, by the way, sa social media man, basi man na kon may mga naga-comment nga luma man mana ra. O, medyo may mga suya baga. Pero siyempre, sir, sayod naton nga ro bala karang ginagamit hay wa ta ra it ginasanto, wa ta ra it ginakilaea nga igbata or kabin, tama man, sir? Ay, duyon gid, sir, do. Tama gid ron, mapaluma man o bag-o. Oo. Hay kung higamit baga daya sa, ano, sa krimen, hay malisod eon kita gabueong dayon. Kay kung umigo ta ro bala ngaron hay problema man. Sige. Ngani hay sa mas temprano nga wa pa baga natabo nga krimen, hay mas mayad nga ika-report it aton nga mga kasimanwa, agud aton nga mataw-an it nagakaigo nga solusyon. Ag aton man, no, nga gina-encourage ro aton pa gid nga mga kasimanwa man, ag aton nga mga barangay officials, nga kung may nasayuran kita una nga may mga nagahupot it daya ngani ngara nga mga armas nga uwa it nagakaigo nga papeles, hay haom man kami sa pagbaton karon ag pagproseso sa aton nga mga police stations, tanan nga police stations hay magabaton karon. Ag ruyon ngani nga mga gina-voluntary surrender, hay aton man ron nga ginapatigayon. Agud nga mabawasan ro mga instrumentalidad nga pwedeng gamiton sa pag-commit it krimen. Ayun. Sir, kanami pamatian do tinaga nga patigayon. So, enlightenment dugang sa aton mga tagpamati. Ro mga kapulisan ta, hay bukon eamang it sa pagdakop, kundi sa pag-asister man ag pagsaalalay sa mga nagakinahanglan it bulig when it comes sa daya kara nga mga illegally owned or illegally possessed nga mga baril. Tama, sir? Yes, sir. Tama gid ron. Okay, sige. Sir, by the way, nasu-surprise kita it sangkurot, no? Ag maybe kahigayunan man, briefly nga makapakilaea abi ikaw una sa Madalag MPS bilang officer in charge. Sige, Sir Dexrel. Saeamat man gihapon it uman sa daya nga kahigayunan, Kas Malbert. Duyon ron nga ginapaabot naton sa aton nga mga kasimanwa una sa iya sa aton nga mga kabarangayan sa banwa it Madalag nga ro inyo nga mga pulisya, mga miyembro it kapulisan iya sa Madalag Municipal Police Station, sa aton ngani, no, nga pagpanguna makaron, dahil inyo nga presente nga officer in charge, Police Captain Dexter Tortuya, hay nagapaabot gid kinyo it pagtamyaw it mayad-ayad nga gabii, kung may mga kinahanglanon kita, especially sa peace and order, hay haom gid kami permi sa pagbaton it inyo nga mga report, pagtao it nagakaigo nga action kung duyon hay nahanungod sa trabaho it aton nga kapulisan. Sir, sa information ngara ag sa kahigayunan, saeamat gid nga abo. God bless Madalag PNP. Ag mabuhay ka, Sir Dexrel Tortuya, bag-ong officer in charge it Madalag PNP. Thank you so much, sir. Noche de Ronda. Alas 6:53, mga kasimanwa. Ay, sa mga wa pa kasayod, ay, si Sir Dexrel Tortuya eon gali idto ro officer in charge sa Madalag. Oh, yan ang tirada. Buot man si Sir Dexrel ngara. Ay, tanan man sanda actually nga mga officers in charge ag mga COPs, mga buot gid. Ngani nga indi maghuya-huya sa pagpagapit, indi maghuya-huya sa pagdangop. Ag daya, mga kasimanwa, actually, ro pagsugid it community, pagsugid, even pagpangayo it responde, pagpangayo it tabang it aton nga mga residente, ordinaryo man nga pumuluyo, ginasayod Sakdag gid, ginasabat, ginarespondihan it aton nga mga kapulisan. So, amat-amat, dugaon sa mentality nga ro pulis tagadakop eang. Kon may saga kamo it imo ron, eang man niya. Di baga? May mga programa man. Duyon duman nami sa part it mga kaparehos kara nga mga anti-criminality campaign, may corresponding program. O, di baga? Para sabi man na hay ginadumilian, ginabawag it gobyerno ro pagpakilimos it pila naton ka mga igmanghod. Hay paalin man hay pigado. Ngani, wa gid it trabaho, wa it maga-offer. Indi gid man na ako physically fit sa pagtrabaho, hay paalin? Manakaw lang ko kara. O, pero iba, may skills, may talent, perform ka abi man na ron na. Galing hay problema, hay ginadakop kating. O. We just don't know kon nano ro treatment karon, pero aton nga punto is, may programa. So, haron ngani, ro TUPAD. Kon ikaw hay less fortunate people, kon ikaw halimbawa hay displaced worker, prioridad ka it gobyerno. Galing may mamugo-mugo man, kat mga magapit man lang sa euwag ro gina-prioritize. Tama man, Ma'am Helen Nagal. Pwede man, ma'am, nga indi eon ikaw mag-comment. Ay, mga real talk kita kon amat nakakabuysit pamatian. Nakakabuysit batunon dong realidad. Amo ngani nga ro iba matuod, magamit eon lang it dahas. Magamit eon lang it pilang ka mga Hokage moves nga ginatawag para nga maka-survive. Ha? Mga kasimanwa, puraot kuno ro pagpangabuhi. Indi eang man ako magpadakop, duyon do importante kara. O, manakaw ako't mga manok sa kabaryuhan. O, di ba? Ag dikaron dayon nagasugod ro quick response man, pagiging, tawag baga karang, mindset it isaeang ka nagahagong man. No? Proactive measures it pila naton ka mga kababayan, sumueod ka ngani iya nga anim. Duyon dayon do pilang ka mga rasones, or maybe alibi it pila naton ka mga igmanghod. Part, may nasayuran ka nga pwede mabakean it daya kara nga mga paltik, nga mga armas? Huo, part. Ano ing antenna ay? Ay, ro problema ta ana, ha? Mga kasimanwa, pag mahilong, di man tanan. Ro iba naton nga mga igmanghod, ha? Dayon pakiwae-kiwae, dayon pabugae-bugae. Halimbawa abi karon, with all due respect kana, ay, maybe nagtagang lang man imaw sa ana nga pagpati. Naga-enjoy ka, nagainom-inom ka, what's the use nga magsukbit-sukbit ba't baril? Ano mga kontra mo sanda ron, inha? Hay paalin kon hiagaw kimo ag ikaw ro hipitkan sa itlog? Mauli mo pa baga? O, ma-rewind mo pa baga rong natabo? Basi masugod mo sarili, gindaga-daga ko pa nganing baril ngara. O. Kon amat impresyon sa tawo, no, bukid pa kon di pa break type ngara hon, pabali-bali man na, suwabe gid. Ha? Ay, paalin kon magkagahilong kamo, "Patana, be, pare, nano kat imo kadalok, mata kimo man." Ro ginapatihan ngato nga Pangdepensa Lang Incorporated. Ha? Nagbilin it masaklap nga problema sa tag-iya, sa ana nga mga pamilya, sa ana nga mga unga. O, bagay nga wa masakop sa ginapatihan ag ginasugid nga proactive nga mindset, mga kasimanwa. Iba gid abi man na kon baril may hadlok factor, ay huo, tuod gid aron. Ha? Mga kasimanwa, wa kita ga-tolerate, wa kita naga-encourage, kay man delikado ngani, ag hinusugan sa ulihi. Pero kung indi eon gid man abi mana malikawan, duyon bagang taguon man. Or taguon gid, ag indi pasundayag. Maagto ka sa baylihan para magkinasadya, ano may kontra kato? Ay proteksyon ngani, kon proteksyon kontra kanyo. Ham-an do inyo ngaron nga lugar, halimbawa, isaeang ka mariit nga lugar, enchanted ra? Ha, mga kasimanwa, so what's the point nga maggwa ka pa't gabii kon duyon imo nga pagpati? Bay pa kon agahon niya ta man ay, kon mga piyesta, abi gin-mention ni Sir kaina to, no? Piyesta gali una, kon nagligad, o, mayad gid. Hay di planuhon man nimo't mayad. Kon purpose mo man lang makaon, mainom it sagkari ag umuli. Di ba? Ayaw pag-isipa ro mga kukontra ngaron. Ag kon may kontra ka sa lugar ngaron, hay di ayaw agto. Ha, mga kasimanwa, galing alinon naton. May daea gid kita kon amat man nga kahabok. Ha? May pabugae-bugae baga nga ginatawag ay Mariones ti Garapones. Alas 6:59. Noche de Ronda. Okay, sige. O, dali lang gid, ha. Standby anay, mga kasimanwa, hay ragon man ho, nagakablit eon. Paki-check ro inyo karon nga mga ginpangtay-an nga numero, hay ragon, by the way, ro evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtaeaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Please be reminded that every day we have two chances of winning, that is 2 PM and 7 PM. Correction, for our 7 PM draw is only for the province of Aklan. For those of just tuning in, we'd like to inform you that we have just conducted a series of activities for our visual presentation. And now we are ready for the actual draw. May we ask our AC representative to give the official draw signal? Bigyan na po tayo ng dyan. Aklan, PCSO Small Town Lottery. Time ready for our first winning number. Our first official winning number is draw number 31, numero 31. Time ready for our second winning number. And our second official winning number is draw number 26, numero 26. Our official winning numbers for 7 PM draw this Monday, June 1, 2026, are ball numbers 31 and 26 in exact order. Daog ta kunta ako nagtaya. Alas 7:02 aton karon nga oras, mga kasimanwa. There you go, ha. Ro evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan sa gihapon makaron nga gabii it Lunes, June 1, 2026. Para sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay sa nasambitan karon nga draw, we will do the recap. Again, hayra ro mga winning numbers in exact order, mga kasimanwa. Baw kon tumaya matuod ako. 31 ag 26. 31 and 26. 31 ag 26 sa tama nga pagpasunod. 31 and 26 in exact order. Sa gihapon hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga nagtaya, sa mga nagpusta, sa mga naghingabot gid para sa evening draw, unfortunately and sadly, wa magdaog, napierde, napaslawan. Naghuyhoy ro mga abaga, ag literal nga nagsunggod. Better luck next time. Kon may nagdaog, congratulations, paldo man! Yahoo! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Alas 7:02 aton karon nga oras, mga kasimanwa, dali gid, naka-standby sa pihak ka linya si kasimanwang Jeneline Gano para sa mga natipon na nga mga report. Energy Police Report. Kasimanwang Jen, go ahead. Kalsum Albert, 45,000 pesos ro nga naging danyos raya kara nga nageuntad nga sunog sa may bahin it aton kara nga Sitio San Nicolas, Barangay Manggan, sa banwa kara it Banga, mga pasado alas 7 kaina ngara it agahon. Rong raya kara nga panimaeay hay obra sa Mix Materials nga ginapanagiyahan ni Marvin Retenio, ag suno ngani sa aton kara nga BFP Banga kay FO1 Rosemay De Pedro, rong fire investigator it aton kara nga BFP Banga, hay nakabati rong mga residente kara sa lugar it raya kara nga mabaskog nga paggeupok, no, maghalin ngani sa may kusina nga portion ko raya kara nga panimaeay ag rikato eon nanda nakita nga nagakaeayo eot-a ro raya kara nga nasambitan ngara nga panimaeay. Ngani nagbulig-bulig, no, rong mga residente kara sa lugar para ngani nga paeungon, no, raya kara nga sunog, pinaagi ngani sa raya kara nga bucket brigade. Ngani eagi man nga gin-report ro raya kara nga insidente sa barangay captain it nasambitan ngara nga barangay, ag imaw man da rong personal, no, nga nag-report sa aton kara nga Banga BFP. Ngani nagresponde man ro aton kara nga mga bumbero, ugaling ngani hay nalisdan nga makasueod rong fire truck it aton kara nga BFP Banga, bangod ngani nga maisot, no, rong daean pasueod sa nasambitan kara nga lugar, ag kon sa siin ngani far out eon dong raya kara nga kaeayo kat maabutan it aton kara nga mga bumbero. Ngani bangod kara hay totally burned, ag wa gid it nabilin nga kagamitan sa tag-iya nga nasayuran nga uwa gali sa ana kara nga panimaeay kat matabo rong raya kara nga insidente. Ngani umabot sa 45,000 pesos rong naging danyos sa raya kara nga nag-euntad nga sunog, base raya sa anda kara nga BFP Operational Procedures Manual it aton kara nga BFP. Ag padayon pa rong imbestigasyon it aton kara nga BFP Banga sa kung ano rong gin-umpisahan sa raya kara nga sunog. Samtang sa aton kara nga dugang nga report, gin-question man kaina ngara nga hapon rong raya kara nga tatlo ka eaeakin-an, matapos ngani nga magabayolar sa raya kara nga PD 449 ukon raya kara nga illegal cockfighting ngara, Ka Sam Albert. Ag matandaan nga naaresto sanda raya mga takna ala 1 kahapon sa may bahin it Barangay Rizal sa banwa kara it Nabas. Rong raya kara nga mga naaresto hay sangka 39 anyos nga residente it Pandan, Antique, sangka 32 anyos nga residente it Unidos sa Nabas, ag 27 anyos nga residente it Rizal, Nabas. Sa ginpatigayon nga anti-illegal gambling operation it aton kara nga Nabas PNP, hay hadakpan ro raya kara nga tatlo ka eaeaki sa akto nga nagapartisipar ngani sa raya kara nga illegal nga sabong. Ngani na-recover man sa posesyon it mga raya ro daywa ka pangbueang ngara nga manok, an-om ka gaffer ukon raya kara nga tari, ag ro kwarta nga taya sa raya kara nga illegal nga sabong nga nagakahaega it 3,200 pesos. Ngani kaina ngara nga hapon, hay sanday gindaea sa aton kara nga prosecutor's office para ngani sa anda kara nga kaso, ag sa makaron hay una sa gihapon sanda sa pahinakop it aton kara nga Nabas Municipal Police Station. Samtang Wa kapiyansa? Diin dong wa pa kita it idea, Ka Sam Albert, kung nakapiyansa dong raya kara nga tatlo ngara nga eaeaki sa raya kara nga anda nga kaso ngara, Ka Sam Albert. Samtang sa dugang pa gid naton kara nga report, kaso nga physical injury rong ginpasaka sa raya kara nga sangka eaeaki man, matapos ngani nga ana ta kara, Ka Sam Albert, nga harangan ag pagbinayuon rong raya kara nga sangka construction worker nga natabo sa may bahin kara it Sitio Libtong, Looban, sa may Barangay Estancia, Kalibo, mga alas 9:30 kagabii. Kon siin, suno sa report maghalin sa aton kara nga Kalibo PNP, hay residente it Briones, Kalibo ro raya kara nga biktima, samtang rong raya kara nga suspek hay sangka 40 anyos, ag residente man it nasambitan nga lugar. Sa ginapatigayon nga imbestigasyon it aton kara nga mga kapulisan, hay nagamanehar kato, no, it tricycle rong raya kara nga biktima, maghalin ngani sa baeay ko ana kara nga igmanghod, kat imaw ra hay harangan ag kompruntahon ko raya kara nga suspek. Ngani nauli tana sa mainit ngara nga pagbaeaisan rong raya kara nga insidente, hasta ngani nga pilang beses tana imaw nga ginbayo ko raya kara nga suspek sa ana kara nga itsura. Ngani, eagi man nga nagpatunga rong mga residente sa lugar para ngani nga awaton rong raya kara nga kinagamo ngara kara sa Malbert, ag matapos ngani raya hay madasig nga nag-uli sa ana kara nga panimaeay rong raya kara nga suspect. Nagresponde man ro aton kara nga tawuhan, no, aton kara nga Kalibo PNP, ag ginsundan ro raya kara nga biktima sa panimaeay ku raya kara nga suspect. Kon siin ngani positibo raya imaw nga ginturo it raya kara nga biktima, rason para nga maaresto ra imaw it aton kara nga mga kapulisan. Ngani kaina ngara it hapon, hay ginkasuhan man it raya kara nga physical injury rong raya kara nga suspect, ag sa makaron hay padayon gihapon nga kulong sa aton kara nga lock-up cell it Kalibo Municipal Police Station dong raya kara nga suspect. Ro victim kuno may nina gid man? Wa man kara sa Malbert imaw it nina, no? Kay nag-ano man lang, nagpaeanakit lang man gid ron dong ana kara nga, kay gintadtad gid abi imaw ra kara sa Malbert it bayo ku raya kara nga suspect, ag matapos ngani rong raya kara nga insidente, hay nagpaeagyo, no, rong raya kara nga suspect nga eagi man don nga haaresto it aton kara nga kapulisan matapos ngani nga ibhan ro raya kara nga biktima idto kara sa panimaeay ku raya kara nga suspect, ag duyon naturo, no, rong raya kara nga suspect ag gindaea sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station, ag kaina ngani ngara nga hapon hay nagpasaka gid ana it kaso, no, rong raya kara nga biktima kontra ngani sa raya kara nga suspect it raya kara nga kaso nga physical injury kara sa Malbert. Abi ko tabi kaina, sugatan do term nga gingamit. Sige, proceed finally. Yes, kara sa Malbert, raya ro aton kara nga maihatod nga report nga maghalin iya sa aton nga area of responsibility. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Jenny Linganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 7:10 aton karon nga oras. Manumbalik kita, mga kasimanwa, sa pinali nga porsyon it aton ngaran nga pagaliliba pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pagabay. Hueat, hueat sa kaburuno. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kon kaisa, nakagadulaan ako sang resistensya. Nagaluya ang akon pamatyag. Isa nga nakabulig sa akon, amo ang D3 Bio with the VCO. Dula-dula ang ginabatyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Sa mga butika. School season is coming. Are you ready? Ready, set, go! Let's go! We at Unitap Kalibo will help you find what you need this upcoming back-to-school season. Many, many school items, school materials, and school essentials are in store just for you. Available items are notebooks, papers, pencil case, envelopes, writing materials, art materials, reading materials, stationery and office supplies, school bags, school shoes, school uniform, lunch bag, lunch box, tumbler, and many more. Hurry up while we have a lot. What are you waiting for? Ready your budget, set the date, then go and visit Unitap General Merchandise Kalibo, located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan, right in front of Kalibo Fire Station. Unitap General Merchandise Incorporated, your budget-friendly store. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Mark po yung tumawag sa inyo. Si Mark, okay po. Tatay Mark, ilang taon na po? 24 po. Taga saan po kayo, Tatay Mark? Catarman po. Kasi nung nakaraan, tumawag po ako sa inyo. Sabi ko kung maganda ba yung rice coffee na yan. Tapos nasabi niyo po sa akin yung mga benefits ng rice coffee. So bumili po ako sa Max, dito sa Lexcan Pharmacy sa Catarman. Oo. Opo, maganda pala yung rice coffee na yan, ano po, Kuya Boy. Kasi nung uminom ako, di ba, bloated yung ano ko, parang hindi ako makadumi ng ano, ng maayos. Oo. Ang nangyari, nung uminom ako, parang naging ano yung pagdumi ko, parang maganda sa pakiramdam, parang feeling mo parang wala nang natira. Nagulat ako sa first time ko uminom ng kape, yun agad yung naging epekto sa akin, yung parang dumumi agad ako ng maayos kasi parang lagi akong bloated eh. Simula nung pag-inom ko ng, di ba nung tumawag ako sa'yo, Kuya Boy, kinabukasan, bumili agad ako nung ano na yan, ng rice coffee. Tapos ayun, lagi ko nang kinakape yun. Kaya parang para sa akin, parang naging maganda yung epekto, maganda sa ano, sa katawan, maganda sa pakiramdam. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas technique. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara ang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Rosita, gapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa paglig-on sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Noche de Ronda. Welcome back, mga kasimanwa, padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 7:17 eon aton karon nga oras. Welcome back, mga kasimanwa. Kasimanwang Rosemary Angob Siendon. Mayad nga gabii, kasimanwang Ran Santisas, good evening man, ano? Sige, may mga new faces kita sa live stream ta. Angob Siendon. Oy, speaking of Angob, kay Mr. Angob anay nga dati baga nga dispatcher sa Ceres Terminal, ho. Nalipatan ko ana nga first name, aki na-transfer man to sa Caticlan Ceres Bus Terminal. Kumusta na kaya imaw? O, sa mga taga Ceres Terminal, good evening, ha. Ag pati man sa mga taga GM Tours Van Terminal, mayad nga gabii. Sa mga members, by the way, Candelario Padasas family sa Altavas, Aklan, mayad nga gabii. Pador Panado family, mayad man nga gabii. Bilarmino Ambrosio family, good evening man. Ay, kay Ma'am Rolani Ambrosio Bilarmino, ma'am, mayad nga gabii, ha? Alas 7:18 aton karon nga oras. Noche de Ronda. Okay, ginatutimbang ta man aki ro mga gina-feed man katon nga mga POVs or point of views, no, sa daya kara nga maselan ngara ag kontrobersya nga nasa 7.8 billion pesos nga haega it proyekto, Caticlan Boracay Bridge. Mga kasimanwa, kon sa siin, literally nga natunga ro panan-awan ag reaksyon sit mga Aklanon people. Tulay nga tulay nga supposedly ang ginapatihan nga makadaea it dugang development, maybe pagprogreso sa isla it Boracay, bilog nga banwa it Malay, and probinsya it Aklan, mga kasimanwa, no? Ginadiskursohan. Nano baga, by the way, ro mga punto nga dapat diskursohan? Is it really environment concern? Well, maybe it's a big yes. Kon indi it mahinaeungon ro pagpaobra, possibly may domino effect nga pagaantusan, pagahinusgan naton nga mga Aklanon people. Nagapasalig man nga indi kuno madayon, kapin pa kon may mga bagay nga indi matuman. Mga compliances, environment-related compliances, mga kasimanwa, kon indi matigayon, hay indi gid maumpisahan. Hay paalin kon maumpisahan? Ikasayod man kita iya sa aton sa Pilipinas, mga kasimanwa. Ako unta ag sa indi. Parehas man sa natabo sa Isla it Boracay before. Building muna bago permit. May mahimo ayhan ro provincial government, saeamat kon may una, especially sa mga nagapamaeabag. Pero daya gid man ayhan ro bottom line, kon haman it may mga nagakatabo makaron, as per hutik-hutik, mga kasimanwa. We don't want to create confusion. Man sa kita, nagapati kita nga mga maaeam ro mga Aklanon people. Bisan alinon man it amanan nanda ron, kasimanwang Malbert, it padihot, antigo kita sa pagaabuton nga eleksyon. Antigo kunta. Ag kabay gid nga antigo. Bisan intrahan it kwarta. Kaabuan kuno abi ko mga Filipino hay accepted eon do bagay nga 1,500 will be enough. 2,000, 2,500, 3,000 kada pamilya nga ginakapon man kuno ko iba. Mga kasimanwa. Na-accepted eon kuto nga kuno kita, mga kasimanwa, nga duyon man it aro parte it kultura nga kon may nagatao, batunon. Ay, sigon, mauabti kon kuno makara, batuna ro kwarta, pero botoha ro ginasugo ko imo nga konsensya, ayhan? Ha? Mga kasimanwa, tama baga ra? Way paalin. Mao ngani nga, suno man it ana sa hutik-hutik ko't iba, maemae man ro pagpamaeabag, sa kahadlok man, mga kasimanwa. No? Dahil ngani nga, again, kasayod man dong kaabuan ko mga Pilipino, bukon eat-a sa probinsya it Aklan. Literally, manggaranon si Mister Ramon Ang. Manggaranon do San Miguel. Kon sin-o man ro posible nga magsunod sa Agos ag mag-o-agree, magsusuporta sa daya kara nga Boracay Bridge, may imo gid. Ha? Mga kasimanwa? O. Ay paalin. Pila pa baga ro ginahueat-hueat ka mga politiko, public servants, kon duyon do gamiton tang termino, nga magasuporta sa daya kara nga proyekto? Indi ka magsuporta, indi ta man pagsuportahan sa pagaabuton nga eleksyon. Mga kasimanwa, mga pagpahayag nga mismo si Congressman Jojo Ang kuno nagahawid-hawid man, ay indi man na iya madayon kon, paalin kon madayon? Paalin kon mag-create it faction, mga kasimanwa, nga kuno may inaon ngani ba? Mabubo kwarta. Tumbasan do kagaw-ay, no, sa tutuod. Wa kita naga-agree, ag wa kita nagahambal nga deserve it aton nga mga lideres nga duyon do panan-awan it pila naton ka mga Aklanon people. Kasayod man kita. Mayorya ko mga opisyales sa aton nga probinsya't Aklan, mga kasimanwa, against, hambaeon ta pa, mas pilang adlaw gani iton istoryahan. Pero si Tito Ted ana, literal nga nagapangamang-kamangon, bisan maeayo pa ro eleksyon. Mind conditioning. I love you, Dabada. Mahal ko kayo, mga Akeanon, ha? Indi lang kamo kakon mahakat. Those were the days before, mga kasimanwa, pamuso na nga mga ginahambae. Akon baga, gapakita ako nga wa ako nahadlok, may nagasuporta kakon, et cetera and et cetera. Hay paalin, kaeuoy kita nga mga Akeanon. Ag sa dugang ngara nga tinaga nga kaeuoy, may nagahueat man nga nagainggat. Dugaa ro imo nga kaeuoy nga ginatawag. Dugaa ro imong agam-agam, hay ro kwarta nagahueat. Ay, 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 sorry. Kinakasubo ko gid, mga kasimanwa, dikara na lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba again sa Lunes nga edisyon it palatuntunan. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagaapin, always nagapati sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. May we all have a blessed month of June ahead of us. And syempre, Monday night ahead of us. Kabay nga sa kalisdanan man or kadaeag-an, indi kita magkalipat magpangamuyo ag magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Kabay ro mga blessings ngara, magatuytoy, maga-remind katon, maging blessing gid sa iba. Aton nga partner technical, kasimanwang Earl John Dana Fuerte. Sa overall supervision it amon nga CEO ukon Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko sa gihapon, ako ro inyong The Good Vibes Man, kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, ko, ko. Noche de Ronda.